Nir malä kɛ nhiam bia kɛ mal kä Nuer TV. Nɛmɛ breaking news, ɛ lɛr mi bɛ nuŋ yɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ lɛr ɛmɛ, ɛ lɛr mi bɛc bɛc mi go̱r ɔ dee kɔn diaal ɛ liŋ, tuɔɔk rɛy dhɔaran kä Old Fangak. Jɛn jɔwdan ɛ go̱r ɛ dee nuŋ yɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ ruacdan ɛ ca lat rɛy wecin wi̱nɛ mi ca lat ɣöö ci kumɛ SSPDF ala kumɛ Kiir Mayardit ɛnɔ, cɛ Nuääri cɛ kɛ nyɔk kɛ mi bo̱kä kɛ. Jɛn jɔwdan banɛ kuɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛnɔnɔ, kɛ go̱r kɔn dee kɔn ti diaal ti dee kɔn ka liŋ go̱r jɛn ɣöö dee kɔn ka nyuak anit kɔ̱kiɛn. Kɛ jɔw ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä jɛ lɛr ɛmɛ kɛ ruac ca lat, ca lat ɣöö nɛnɛ, Old Fangak rɛy wec kä South Sudan, wa ci kumɛ South Sudan la SSPDF kiɛ dee nikɛ, kɛnɛ dee ni Uganda People Defense Force, UPDF, wa kɛn cikɛ bo̱k, ɛnɔ ci kɛn civilian ci kɛn bo̱k, cikɛ naath ci kɛn kɛ bo̱k, ci kɛn civilian bo̱k, kä cikɛ Old Fangak ci kɛn bo̱k ɛn walɛ, kɛ cäŋ kä 1 kä pay bäkɛl ruɔ̱n 2025, ɛ mi cɔɔdɛ lar ɛn mɔ. Ɛnɔnɔ. Kɛ jɔw mɔ ca lat, ca lat ɣöö nɛnɛ, ca lat ɣöö, military gunship kɛ Antonov aircraft wa kɛn, wa bo̱k kɛn guäth kɔn tin te civilian thi̱n, guäth kɔn tin naath thi̱n, nɛy ti kɔn la ji̱ wec, kɛn guäth kɔn bo̱k kɛn kɛ. Duundɛ ɣöö thilɛ nɛy ti ca lat ɣöö ca näk, kiɛ ca muc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Duundɛ ɣöö gua̱thdan wa te naath tekɛ thi̱n, gua̱th cɛ bo̱k thi̱n wa te gaat thi̱n, kä te mɛn tekɛ thi̱n. Ɛ jɛn gua̱thdan ɛn ci Antonov diɛn cɛ bo̱k thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, kɛ jɔwdan ca lat. Wa ci kɛn, dho̱ri kɛn kɛ waŋ, kɛ duɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ, kiɛ ci kɛn kɛ destroyed. Ɛnɔnɔ. Wa bä ci kɛn kɛ bo̱k ɛmɛn ley cieŋ, ala livestock, ce̱tkɛ ɣɔ̱k kɛ det kɛ tin kɔ̱kiɛn man pɛlɛni, kiɛ ley cieŋ diaal kɔn tin te cieŋ Nuääri. Wa ci kɛn kɛ bo̱k ɛn tämɛ kɛ jɔwdan ca lat. Duɔ̱ɔ̱pdan bo̱k kɛn, Old Fangak kɛ jɛ, wa ka̱n kɔn lat. Ba ŋäc kɔn, la thuɔ̱k ɛn ɣöö Old Fangak ca jɛ bo̱k baaŋ, bo̱k kɛ jɛ ko̱o̱t ti Nuäär buɔ̱m buɔ̱m ti kɛ thi̱n, bo̱k kɛ jɛ ko̱o̱t ti SPLA-IO ti thi̱n bä. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan bo̱k kɛ Old Fangak kɛ jɛ. So, diɛw jɛ mi tëëkɛ information mi ca nööŋ kɛ kui̱ riŋ tin kɔn i̱ tuɔɔk, bäkɛ nyɔk mi nööŋ yɛ, banɛ thuɔ̱k in gua̱a̱th ɛmɛ, bɛ information kɔ̱kiɛn bäkɛ lɔ go̱r bä kul nyɔk nööŋ yɛ, bia tekɛ mal, bye bye.